Һаумыһығыҙ, хәйерле көн, хәйерле кис, хәйерле иртә һәммәгеҙгә лә. Һеҙ сит илдәге Башҡорт милли хәрәкәте комитетының YouTube каналындағы Илсе Ғайса Ирекле фекер клубы утырышын ҡарайһығыҙ. Бөгөнгө утырышта ғәҙәттәгесә Ишмурат Хәйбуллин, Руслан Сөләймән һәм мин Айгөл Леон. Рахмат. Ни хәлдәрегеҙ бар, егеттәр? Ассалаумағалейкум. Рахмат теге менің фамилияны дөрес әйткәнең өсөн. Үткән алдына шуның туралы әйтеп үткәнмен. Мин нимә башта әйтеп үтәм дигәнем теге беҙ теге өсөбөҙ йыйылышып башта һеҙ икегеҙ, шунан өсөбөҙ йыйылышып әҙерәк программа үткәрә башлағайныҡ. Тихас Хабирова уже беҙҙең турала яҙай башланы. Бомж из Канады, ну, фәлән түбән. Алар уже ҡурҡынҡырайҙарҙыр инде беҙ теге популярлыҡ буйынса яйҙап ошайтып башҡорт аудиторияны үҙебеҙгә йәлеп итеп, аналитика эшләп, тегеләрҙе уҙып китеп, кешеләрҙең әҙерәк фекерҙәрен үҙгәртер тип уйлайҙарҙыр инде алдан, шуға күрә алар нимә эшләһендәр инде. Аргументированно бер мәл әйтә алмайҙар, шуға күрә бөтәбеҙгә лә теге төрлө исемдәр тағып, балалар улай әйтә әле 3-4 йәшлек, һин шулай, ә һин бына шулай. Теге бер ниндәй дәлил килтермәйенсә шапташып беҙгә теге исемдәрҙә уже йәбештерә башланылар. Ну, бөтәгеҙ дә күргәнегеҙҙер инде аны. Яғалар беҙгә, эйе. Кәйефтәр, Аллаға шөкөр инде шул. Башҡортостанда хәлдәре ҡарамаһаң һәйбәтерәк, ну, теге тыуған яҡ булғас, борсоланмай инде, ҡарап бараң, күҙәтеп бараң, нәмә төшә бит инде, кәйефтәр төшөнкөрәй, ләкин ну, теге Шүргән таш мәмерйәһендә инеп барғанда бер шиғыр яҙылған бит әле. Төрөп, исемне оноттом. Еле цитировать ярата торғайным. Если я гореть не буду, если ты гореть не будешь, если мы гореть не будем, тоже здесь рассеять тьму, шуға. Әҙмәҙ булһа ла шулай итеп эшмәкәрлек апары кәрәк. Аҙағы хәйерле булһын, иншаллах. Шулай. Менә был Тихас Хабированы иҫкә алып үткәстән шунлай әйтәһем килә, мин үҙем журналист булараҡ, әлеге журналистың исемен атайһым килмәй. Вужданһыҙ, оятһыҙ бер бәндә, име? Ул журналист түгел, ул теләһә кем. Шуның бөтөн булған булмышы, бөтөн тормошы, бөтөн эше, йәшәйеше беҙгә бысыраҡ атыу һәм күпмелер буйындороҡһоҙ, бәйһеҙ булған журналистиканы бысратыу бит инде. Шул уҡ Рәүфә Рәхимова һәр көн һайын уны эҙәрлекләү бара. Ошо хаҡта әйтәһем килә. Менә был ни өсөн яуапһыҙ ҡалдырылырға тейеш әле ул. Был уның шулай ҡыланмышы. Мин ChatGPT менән һөйләшеп алған инем ошо хаҡта. Бер нисә фекерен генә әйтеп үтәһем килә. Бындай эҙәрлекләү Россия статьялары, законнарында билдәләнгән һәм уларҙы ҡулланырға була. Әлеге бәндәгә ҡаршы Рәсәй Федерацияһының КоАП-ының 5-61 статьяһы кешене һүгеү, мыҫҡыл итеү. Шул уҡ КоАП-ның 20.1 статьяһы ваҡ хулиганлыҡ, Рәсәй Федерацияһының Енәйәт кодексының 137 статьяһы шәхси тормоштың ҡағылғыһыҙлығын боҙоу, 119 статья һаулыҡҡа зыян килтереү менән янау һәм 151 статья системалы эҙәрлекләү, ул сталкинг. Был сағыштырмаса яңы статья, яңы закон. 21 йылдан бирле әгәр был ғәмәлдәр кешелә ҡурҡыу тыуҙыра икән. Минең уйлауымса, Рәүфә Рәхимовала был кеше ысынлап та ҡурҡыу тыуҙырырға тейеш. Ҡурҡыу тыуҙыра ала. Һәм шулай уҡ ул үҙен яҡлай ала. Мәҫәлән, полицияға мөрәжәғәт итеп мөмкин, граждандар судынан мөрәжәғәт итеү мөмкин, намыҫты, абруйҙы, шәхси тормошто һаҡлау хаҡында дәғүә менән башҡа тағын омбудсмендар, бында журналист ойошмалары, улар инде файҙаһыҙ, уныһын әйтеп үтәһем килмәй. Әгәр уны эҙәрлекләгән кеше үҙе лә журналист булһа тигән һорауға ChatGPT миңә яуап биргән. Ғәмәлдәре йәмәғәт мәнфәғәтенә хеҙмәт итмәй икән, шәхси уй салыу маҡсатында башҡарыла икән. Был нәҡ миңә ҡалһа шулай, ул ниндәйҙер уй сала Рәүфәнән. Йөкмәтелгән яза үтәүгә кәртә булып тора, мәҫәлән, йәмәғәт эштәрен башҡарыуға ҡыумаусанлыҡ тыуҙыра. Был инде нәҡ шул күренеш Рәүфәнең 3-нсө көн йәмәғәт эштәренә сыҡҡан ваҡыты һәм 3-нсө көнөндә лә һәр көн һайын видео камера менән барып, Рәүфәне мыҫҡыл итеп, шуны видеоға төшөрөп, һәр көн һайын мыҫҡыл һүҙҙәре менән үҙенең телеграм каналына ҡуя бит инде. Менә был хеҙмәттәр
закон тарафынан кыҫылырға тейеш дип һанайым мин, бастырылырға тейеш. Сөнки был кешенең дәрәҗәһен төшерү, беренсенән Рәүфәнең, икенсенән закондар менән үҙеңде үҙең һин яҡлай алмайһың дигән һүҙ була. Мында башҡа кәңәштәре лә бар, мин уйлайым, әлеге таныш журналист ундай яҡлауҙарҙы үҙе лә эҙләп таба алыр һәм минең өмөтөмсә ул журналистарға, юристарға мөрәжәғәт итеп, әлеге кешенең яҡын киләлмәҫлек ордерын алырға тейеш дип һанайым. Ул ордерҙы адвокаттар яҙып бирә һәм Рәүфә был эште ҡулланып ҡарар тип өмөтләнәм мин. Әлеге оятһыҙ бәндәгә ниндәйҙер бер кәртә булырға тейеш, ниндәйҙер туҡтатыу юлдары булырға тейеш дип һанайым. Ә һеҙ? Был ваҡиға тағы берҙе булдымы әллә? Беҙ уның турала былтыр бер тапҡыр шундай осраҡ булған ине. Унан алда ла бар ине, теге анау Салауат Юлаев. Шул журналист тураһында һүҙ барамы? Эйе. Ҡарттарға газовый баллончиктан һиптереп, Ул выжданһыҙ бәндә тураһында һүҙ бара. Һәм уның Рәүфә Гареевнаға һәр ваҡыт шулай ҡанығыуы, ул тоже шулай уҡ системалы рәүештә бара. Ул бөгөн генә килеп сыҡҡан әйбер түгел. һорау ниндәйерәк? Рәүфәгә ниндәй теге нәмә бирергә буламы? Кәңәшме шулайыраҡ, әллә уның урынында булһаҡ нимә эшләрнекме Рәсәйҙә булараҡ? Булһаҡ нимә эшләр инек? Әммә мин аңлайым инде, ул Россияла закон да эшләмәй йыш ҡына, әммә ниндәйҙер нәмә тип әйтергә була был осраҡта. Менә был кешене туҡтатыу формаһы булырға тейештер тип һанайым мин. Ул бик ғорур, аҡыллы, белемле хатын-ҡыҙ журналист, әйме? Менә мының кеүек теге эт көсөктәренә бирешеп торорға тейеш түгел дип һанайым. Бер нисә уй. Ул чат GPT, әлбиттә, аҡыллы малай инде ул, бит. Кәңәштәрен яҙа. Ләкин мана Русияға килгәндә беҙ нимәне аңларға тейешбеҙ? Бының турала көн һайын тиерлек аңлатып торам мин үҙемнең каналда. Русия һәм закон тигән ике һүҙ бер һөйләмдә йыйылмай бер ҡасан да. Һәм бер ҡасан да йыйылмаған да. Мына ошоға һеҙ оҡшаш уҡылған тегене һөйләмдәрҙе. Әгәр ишетәм, мин көлкө килә ул, дөрөҫөн әйткәндә. Шундай кәңәштәр бирәм мин кешеләргә. Әгәр теге Русия һәм закон ниндәйҙер кодекс тураһында аңларға теләһәк, нисек эшләгән, күҙ алдына китерегеҙ. Һеҙҙе бандиттар тотоп алдылар, тиебеҙ, өйөгөҙҙән китереп сығарҙылар, машинаға ултырттылар, берәй урман тирәһенә апардылар, ти, мәҫәлән. Теге багажниктарында әллә нимә ята, төрлө ҡоралдар, нейҙәр. Һәм берәй теге конституцияны асып һеҙгә уҡый башлайҙар. Бына Ишморат, һин теге ошондай пункт буйынса шуны эшләргә тейешһең, беҙ һиңә шаһит алабыҙ, былай та. Улар бит инде бандиттар априори. Уларға бер дә закон юҡ. Тағы ла бер сараны ҡулланырға була. Мына беҙ Русия тиһәк, Русияның бөтә ерҙәрен, бөтә төбәктәрен дә күҙ уңында тотор кәрәк бит инде, бит. Мәҫәлән, Чечня, бит. Кадыровтың, нисек әйтергә ул, ҡарамағындағы вотчина Кадыровтың. Унда ниндәй мана закон була ала? Әйтәйек, шул теге чечен полицияһы, уның егеттәре, шул төрлө ниндәйҙер хеҙмәттәре, уларға ниндәй адвокат, ниндәй юрист, кем нимә барып ифбат итә ала? Был бит инде бөтәһе лә бер ил. Унда булған нимә беҙҙә лә була ала. Унда мана нисек эштәр эшләнә, кеше нисек үҙен һаҡлай, һәм киреһенсә теге кемде нисек баттыралар, мана уға иғтибар итер кәрәк. Әгәр унда шулай эшләнә икән, ул ни өсөн беҙҙә икенсе төрлө эшләнергә тейеш? Мин шуны аңламайым. Русияла, элек-электән нимә булған? Бер ниндәй ҙә телгә тәржемә ителмәгән һүҙ бар, понятие тигән. Тәржемә итеп ҡарағыҙ, инглиз теленә монда, ғәрәп, төрөк, нимә ул? Понятие. Ғәрәпсә мәбәди, принципы, аңлайышлар, төрөксә, ондай һүҙ юҡ, бер нисек тә тәржемә ителмәй. Мана шул понятиялар буйынса, Русия йәшәй элек-электән. Бер ҡасан да, бер ҡайҙа ла Русия бер ниндәй ҙә закон менән йәшәмәгән. Иғтибар иттегеҙ, мына Русияның башлыҡтары,
ниндей башлык? Минең вакытым бетте, хәзер һайлаулар бит әле. Минең теге мынаны хәзер инде 2000 мәсәлән 27 елда мин башлык була алмайым. Хәзер гафу итегез, мин китәргә тиешмен дип. Менә ниндей башлык Русияла үзе киткән. Юк ундай башлыктар. Менә тарихчылар әйтә бит инде. Бер гасырда бернинди дә башлык үзе китмәгән. Шуңа кыскаһы узын һүзнең кыскаһы ул закон дигән нәмә юк ул Русияла. Чат GPT уны бәлки нидер ул? Беләлер инде ул. Акыллана бит инде елдан ел. Ләкин без менә кеше буларак кәңәш бирергә булсак, бундай осракта ошо понятиялар буенча ошо бәндәгә каршы ниндейдер көстәрде табыр кирәк, дибет. Улар менән һөйләшеп, уларга әйтеп, егетләр барып ошоны нитегез әле, туктатыгыз әле, яки ренса әүземләштерегез дигән мана шулай эшләнергә тиеш ул. Ярай, һүзне бәйләп, мына был бер генә кеше. Без уның исемен әйтмәй, мына Айгөл, рәхмәт, дөрес әйттең, уның исемен әйтмәһәк тә ул бөтенләй юк. Мана буш урын. Ул булмаһа, уның урынына егет, мына Башкортстанда кызганычка каршы әле бәлки меңәрләгән маңкорт бар. Акса өчен теләһә нәмә язырга, нимә эшләргә, улар бит инде мең легион, бит. Мына шулайрак. Ләкин шуга аңлайдыр ул, Рәүфә апай, уның кем икән, буш урын юк, молекула. Ул белә, һәр быны мәсәлән туктатсаң барыр икенчесе килә. Ләкин нык туктатырга теләһә, мына шундый саралар тапһын берәй аңлатыусы көстәрде. Ләкин закон түгел. Мына шулай кыскасы. Дөрес әйтәһең шикелле һин, Ишморат. Миңа калһа, ул ысынлап та, әгәр дә теләһә, ул бәндәне теге нәмә дип әйтә торгайнык без бәләкәй сакта, кан ялатам титеп һугыша торгайнык мәле ул теге һугышканда. Шул шикелле кан гына ялатырлык иттереп, эшкәртеп, тыны сыкмаслык иттереп куерга мөмкин булыр иде. Әмма миңа калһа, монда бик интеллигентный бит инде ул Рәүфә. Шуңа алай кыланмайдыр дип уйлайм инде мин үҙемсә. Бәдәрәк өстә үтәйем аты бұл темаға килеп еткән икән. Мына без барыбыз нык кешелекле булырга тырышабыз. Мына ошондай кыйын осрактарда ла беләбез инде ул бәндәләр ниндәй бәндә булган, ниндәй эт булгандарын. Бәлки шуга ла теге Рафа үзе лә ул эт менән эт булгыһы килмәй, шуга күрә теге полицияга мөрәҗәгать итәргә теләге юктыр. Ләкин мына бер нәмә әйтәсәкмен, моны бер касан да бер кем дә әйтмәгән. 3 ел элек безгә егетләр шылтыраттылар. Шул егетте под прицелом пистолета держали. Безгә шылтыраттылар, әйттеләр, үтерәйекме. Без әйттек, теймәгез. Ул була әле тере булырга тиеш түгел. Ләкин һаман без кешелеккә булырга тырышабыз. Хәтта кулыбызда төрле ысулдар да бар. Мына Ишморат әле әйтеп үтте бит инде. Бу мәсьәлә ул теге реальный ул. Шуңа күрә бездә теге түземлекте нык хынайдар, ләкин белмәйм, теге артык үтә теге бөгеп ебәрһәләр, халык буш ятмай бит инде ул. Күптә кайлар теге әйтеп йөриләр нимә эшләгәннәрен, кайлар күздә күренеп тора бит инде. Мына шул икәндә тегетте бармактан да алдылар бит, улар теге күзгә бәрелгән кешеләр все-таки. Хәзерәк организация теге идара итерлек кеше һәләтләре бар бит инде, постоянно күзгә күренеп торалар. Ләкин улар күзгә күренмәй, шундай кешеләрдән үч алырга теләгән. Ошо гаделһезлекләрне күреп, эстә янып йөреп, бер кемгә лә әйтмәй, охотник лицензия булган кешеләр дә туп-тулы. Шуңа күрә без үзебезне һаман кеше булып тоторга тырышабыз, ләкин арттырып теге бөгеп ебәрһәләр, белмәйм, кайһы бер кешеләр өчен мин ручаешасын әйткәндә. Шуңа ошо хәбәр барып җитһен ул егеткә лә. Без аны бер тапкыр йәлләнек, әле тупрак астында ятырга тиешле. Шуңа үзен ипләп кенә моторрак тотһын. Без просто һаман түзеп йөрибез әле. Ләкин бер көн безнең дә түземлегебез бетәсәк. Каты итеп әйттем, ләкин буны әйтергә кирәк. Иртәгә ул һиңә Иң мәгълүмат саралары турасында тагыла бер ике һөйләмәйбез. Мына Башкортстанда Айгөл теге журналистика тине бит инде әлеге вакытта. Журналистика булһын ул, ниндидер гыйльми тикшеренүләр, әйтәйек, закон, университет, белем. Мана шуның һәм хүзләр бит ул. Русияла ул ни генә? Кабык. Мана кабык, уның эсендә бер нәмә лә юк.
путинизмды бүтін түрлі нәмәләргә теге кабыктарга нәйтәләр, төрәләр, ул бөтәһе бер нәмә диктатура. Шуның журналистика дигән нәмә лә ул нимә? Ул шул путинизмның бер дәвамы бит инде ул. Юк бернинди дә журналистика, юк бернинди дә теге гыйльми мәкаләләр, объектив мәгълүмат дигән мәгълүмат ул Русия өчен кулланылмай бер касан да. Менә хәзерге менә 10 нисә 20 нисә елда бит ул бөтенләй юк ул. Мин бер касан да тиһәм дә, бында айрым алып әйтергәрәк, барыбер ниндидер теге иреклек, азатлык дигән нәмә булып алгандыр ул 90 елларда. Ләкин менә бүгенге көндә ул кайда карама шул бер үк путинизм. Мәгълүмат саралар бигрәк тә Башкортстанда ул бөтенләй теге БСТ-ла ниндидер серләшәйек төркеменә әйләнде. Менә әбейдәр утыра бит ләнди гыйбәт язып бит. Шундый кимәл. Ундан башка кешеләр дә эшләмәй. Уларның хәбәрдәре лә менә шулай мәгълүмат. Дәүләт телеканалы шундый менә авыл гыйбәттәре нәмәләрдә һөйләп утырырга тиеш түгел бит инде. Шулай ук төрле каналдар. Менә ниндидер башлыкты, түрәне мактаудың иң примитив кимәлендә, иң әшәке теге тузга язмаган кешеләрде ялар да бит. Менә шулардан янәһе мәгълүмат саралары коралар. Менә шуны әйтергә киткәнем. Кыскаһы буны да аңлатып киләбез инде ул. Кабатлау булды. Журналистика дигәндән, минең журналист булганыма түгел инде, минең комитетта булганыма һәм әлеге башкорт милли хәрәкәтендә булганым өчен әлеге вакытта авылда минең инәемнәр, туганнарым кисерергә мәҗбүр әлеге безнең Башкортстан хөкүмәтеннән. 20 февральдә инәемнең өендә обыск булган ине бит инде. Кинәт кенә итмә төшмәй Башкортстагы обысктың. Тенту. Тимтә, рәхмәт. Әле инде нишләп улар якшәмбе көнне килгәндәрдер. Якшәмбе көнде авылга иртәнге 9-га ук килгән булганнар. Апайымны инде сакырганнар киске 6-ла. Көн буена улар минең авылдаштарны һораштыргандар. Бұл минең өчен бик күлке ул. Ни өчен дигәндә, мин авылдан 14 яшемдә сыгып киттем. Ул 35-40 елга якын элек бит инде, Унда мин теге вакытлы сагына кайтып, Нурислам тугас бәләкәй сагында авылда тордым, 2 яшенә саклы. Тагын киттем, Уфилә эшләнем, Казанда яшәнем, тегендә йөренем, монда йөренем бит инде. Нишләп булар авылга каныгалар? Минең нинди экстремизм эшен мин нишләп авылда алып барырга тиешмен ул? Шуны мин аңлай алмайм, минең башыма һыймай. Теге Апайым менән без гомергә дә һөйләшкәнебез юк ине. Әле генә аралаша башланык. Инәемне карай, инәем менән инәем турасында күп хәбәрләрдә апайым җибәреп тора бит инде. Мин дә дирәк ярдәм итәмен. Безнең теге сердәшем түгел ул, безнең апайым менән разница бик зур. 20 яшь, аңа хәзер 67 тулды. Миңа 47 тулды. Улар авылга кайтып минең экстремистик эҙемне эҙләп йөрөйҙәр. Мин логикаға һыя торған әйбер түгел, менә сираттағы теге закон булмаған һымаҡ, мында да шул закон юҡлыҡ, закондың булмауы бит инде ул икенсе яҡтан. Көлкө миңә, әммә иларға туры килмәһен инде, тәүбә әстәғфирулла. Мәсьәләнең икенсе ягын да әйтеп китәйме бит? Менә законһыҙлык ул бер нәмә. Һин, Айгөл, әлеге ваҡытта уларҙы аҡыл менән аңларға тырышаң. Менә ниндидер логика бит. Ана шул һин аңларға тырышҡан мантығыңды, логикаңды тәүҙә 2-гә бүл, шунан бүл 4-кә, 8-гә, белмәйем монда. Бәлки иң аҙында 20-гә бүлергәрәктер бит. Шунан һуң ғына әҙерәк теге аңлай башларың. Уларҙың менә башында нимә, нисек теге эш итәләр, ҡайҙалыр унда галочка ҡуйыргәрәк, беҙ барып эш эшләнек тип. Уларҙың бөтөнләй башында бер аҡыл тигән нәмә юҡ. Әле йәш саҡта мин аңланым инде уларҙың кем булғанын. Мына күҙ алдына китерәйек, бер-ике миҫал бирәйем. Әйтәйек, берәй ҡатын күлдәк һатып алған да аҡсаны ҡайҙалыр ебәргән. Ана шул һин аҡсаны кемгә ебәрҙең тип, ана шул бахыр ҡатынды ҡайҙандыр барып ауылдан табып алалар да, һин, мәҫәлән, 5 йыл элек ана шулай ебәргән икән, унда, мәҫәлән, 10 мең, ни өсөн ебәрҙең, теге, ни эшләнең тип. Мана хәҙер шуның менән булышалар бит. Был бөтөнләй теге башҡа һыймаҫлыҡ нәмә. Теге
закон ул һуңынан сыҡҡан ул шундай кешеләрҙе тикшерегеҙ тип. Ниндәйҙер теге шикле кешеләрҙе инде. Мына уйлап ҡара, уларҙың башында нимә ултыра? Бөтөнләй теге мантык, логика тигән нәмә ул тормаған уларҙың эргәһендә. Һәм ошо теге нисек ҡулға алыуҙары, кешене ҡайҙалыр апарыуҙары, теге тентеү, һораулама, мына шуларҙы ситтән ҡарап торһаң бит, минең элек уй була торғайны, мына бында ҡулға алырға киләләр 4 егет, бөтәһе лә шундай, көслө качоктар бит инде бит. Бөтөн теге ҡоралдары, уны кабинетҡа бахырҙы керетәләр, унда тағы ултыра берәй 3 кеше. Коридорда йөрөйҙәр, унда бында һаҡсы, тегендә һаҡсы, мына бер ниндәйҙер туҙға яҙмаған, бет һымаҡ бер эш өсөн бит. Мына шундай ҙур махина унда, меңәрләгән кеше эшләй, берәй мәҫәлән, ҡатын өсөн ҡайҙалыр аҡсаны күсергән дә. Был ҡыҫҡаһы, бер ниндәй ҙә яңы нәмә түгел ул. Теге дәүләттең сереп йығылырға торған ваҡыттары, осоро, ул ниндәй китапты уҡыһаң да, мына дәүләттәр, цивилизация тураһында күп яҙылған бит инде. Мына был нәҡ шулай. Ситтән ҡараһаң, теге һымаҡ бер ҙур балаган. Ярай, ул һинең барыбер ниндәйҙер эшмәкәрлегең бар, һине беләләр, донъяла беләләр бит инде. Ә мына улар нәҡ шулай эшләй, теләһенде яна шул һатып алғанда, теге әбейҙәр, ҡатындар ҡайҙалыр аҡса ебәргән, ҡайҙа ебәрҙең киләле бында. Мына улар хатта шулар менән да ана шулай булышалар. Мына шулай. Шундай дәүләттә йәшәйҙәр ул. Беҙ түгел, ә улар. Руслан, һинең фекерең булырмы ошо темаға? Мен, был тема менән билдәле бит инде, уже артыҡ әйтергә лә кәрәкмәй. Мин нимә әйтермен, ул теге кешенең бынау нисегерәк әйтергә, аҡылдан яҙыу процессы ҡапыл тиҙәйеп китте. Бигерәк тә теге дәүләттә бит инде. Мына әле бөгөн шул уҡ Госдума, я булмаһа беҙҙең ҡоролтай ҡабул иткән закондарҙы даже 5 йыл элек, хатта 3 йыл элек кеше ишетһә, ошайтып теге башында ошайтып бармағы менән өрөлтөрөнө. Ләкин мына хәҙер ысынлап та ундай теге көлкөгә ҡалырлыҡ теге закондар тураһында һөйләйҙәр бит инде. Аны көн һайын ишетелеп тора ундай нәмәләр. Шуға күрә мына Ишмурат хәҙрәт бик дөрөҫ әйтеп үтте. Бер высказывание бар бит әле ул. Перед концом империи закона нимәгәрәк әле, все становится сумасшедшийыраҡмы. Ысынлап та шулай ҡапыл үҙгәрҙе. Мына хәҙер һуңғы көндәр мин нимә уйлап йөрөйөм, Рәсәй ысынлап та теге интернет тураһында күп һөйләү бар, нема бар, теге фекерҙәр әйтелә, Госдумала, YouTube-ты ябырға кәрәк, тегене ябырға кәрәк, быны ябырға кәрәк. Проблемалар башты ашырлыҡ. Мин мына теге ҡул менән эшләйем бит, теге өйҙәр төҙөйбөҙ. Өйҙәр төҙөгәс, теге аудио, YouTube тыңлап йөрөйөм. Төрлө темалар. Шул автоваз тураһында, китайский машиналар тураһында, ниндәй генә темалар тыңламайым. Рәсәйҙең теге бигерәк тә иҡтисад менән бәйле күберәк ҡарайым. Шунан әҙерәк кенә 1-2 минут була, аҫтында комментарийҙы ҡарайым. Кеше ысынлап та уянған бай. Хатта урыҫтар да үҙҙәре шул тиклем ҡаршы, теге YouTube-та үҙҙәренең исемдәре күренмәгәс, ҡаршы яҙалар, ә былай әйтә алмайҙар бит. Ләкин мына тегенең ҡандары ныҡ ҡайнап бара кешенең. Теге шундай ғәҙәтлектәрҙе күреп, ысынлап та мына әҙ генә дағы ҡалһа, шартларлыҡ кеүек бер хәлгә килде Рәсәй. Рәсәй генә түгел, бөтөн донъяны беҙ хәҙер Рәсәй башҡорттары тураһында һөйләшәбеҙ, унда бигерәк үтә күренеп тора бит инде. Вот шуға әйтәм, беҙ Северный Корея булып өлгөрөрбөҙ микән, әллә өлгөрмәйенсә шартлар микән? Рәсәй. Ысын әйтәм, ул көлкөлә түгел, мына шундай хәлгә уже килеп етелде бит инде. Иҡтисад тураһында Алла йөрһә, киләһе нәмә бер передачала һөйләшербеҙ. Ләкин мына мәсьәлә тигәндә хәлдәр шулайыраҡ. Һин әйтәһең көлкө түгел тиеп. Менә әле шул йәкшәмбе көнне апайымды саҡырып эҙәрлекләгән ваҡыттарында апайым тағын шул уҡ хәбәрҙе күтәргән инде. Беҙҙең инәйемдең атаһын 42-нсе йылда халыҡ дошманы итеп алып китәләр бит. Японияға һәм Германияға хеҙмәт итә тиеп. Томьян ауылында как раз шпион йәшәгән. Шунан апайым инде әлеге ситуацияны, әлеге вазғиәтте ҡабат әйтеп, шулай ҡыланмаҡсы булаһығыҙмы ни минең туғаныма ҡаршы тигән икән. Ҡартатайығыҙҙың реабилитацияһы булдымы? Күрһәтегеҙ документларын тип әйтәләр ти. Ҡартатайҙың реабилитацияһы 96-нсы йылда булған. Мин документтарҙы күтәреп ҡараған инем. 96-нсы йылда реабилитирован. Бөтөн документлары кире ҡайтҡан. Инәйемнәр хатта ниндәйҙер
теге кыягазлар алдылар әле ул теге ветеран труда һәм репрессированный, реабилитированный дигән теге проездной бушка юл акчасын түләп тордылар бит инде улар менән кулландылар. Ә хәзер мәйдан бул следкомга ни пысагыма кирәк булган минем картатайдың эше. Вот реабилитацияланмаган булһа, уны нәмә миңа өстәп куймакчы буламыни ул. Менә монда минем тоже логика Теге дөньянан акыл өйрәтү ята тиверде. пион булырга өйрәтә ди. Шул хәтле мәгънәһеҙлеккә мин аптырайым, исем китә, ул нимә әйтергә дә белмәйм. Һүҙһеҙ каламында ни яҙа алмайым, ни һөйләй алмайым шунан һуң. Көлөп тик утырамын менә әлеге һымак. Нимә эшләйһең? Теге Кореяны искә, Төньяк Кореяны искә төшергәс, ни бит, да халык ышанмай ти ул. Мына берәй футболда еңелһәләр, мәсәлән, дәүләт каналларында әйттеләр, бөтен дә еңдегез дип. Улар ысынлап та, кайһы бер шул яктан килгән кешеләр менә эшләп карагандар да инде, мына беләләр, YouTube'та теге бар роликтары. Уларга мына ысын дөньяны аңлата башлайың ди бит. Улар ышанмайҙар. Юҡ, һеҙ ни алдайһығыҙ, улай түгел ул. Мына беҙҙең ил иң көслөһө фәлән дә төкән, мына шундай. Ул нәмә инде. Миңә теге психологияны өйрәнгән кешегә ул бер теге ғәжәйеп хәл түгел. Ошо үҙгәргән зиһен хәле бит. Уны сығарыр кәрәк кешене яйлап ҡына бит инде, яйлап ҡына. Ә ҡайһы бер кешеләр сыға алмай ул бөтөнләй. Миҫал, мәҫәлән, теге Совет совкофилы. Совет осорон ҡайтарырға теге йөрөйҙәр бит мына әбейҙәр, унда бабайҙар бит. Мына шул кешеләр һаман ышанып бөтә алмай. Хәҙер килеп сыҡты инде. Советтар Союзы бөтмәгән икән, ул беҙгә кире шунда ҡайтыр кәрәк. Кешенең ул мейе ул ҡурҡыныс нәмә ул. Уны үҙгәртеп ҡалыр кәрәк, кәрәкле мына шәкелгә, формаға китереп бит. Юҡһа аҙаҡ һуң була ала. Үкенескә ҡаршы мин уйлайым, Ишморат, беҙҙең халыҡ ул состояниедан сыҡманы ла ул. Теге элек бөтөн донъя беҙҙең дошман ине бит инде, кругом одни враги, име? Америка иң төп враг ине, һәм шунан һуң Советтар Союзы тарҡалды, беҙ нисектер әҙерәк иреклерәк йәшәп алдык, һәм Путин килеп яңынан башланды, һәм нәмәнелер үҙгәртергә дә кәрәкмәне. Кеше элек шулай уйлай ине, хәҙер дә шулай уйлай. Элек беҙҙең дошман Америка ине, бөгөн дә дошман Америка. Запад электә дошман ине, хәҙер дә дошман. Белмәнек ул. Беҙ теге бауға бәйләнгән үгеҙ һымаҡ, бер үҙәк буйында әйләнеп тик йөрөйбөҙ. Айгөл, мына һин Америкала йәшәйһең. Американецтарҙан һораһаң, урыҫтар һеҙгә дошманмы тип, нимә тип әйтәләр? Андай нәмә юҡ бит. Андай нәмә юҡ, мында бит теге көнө дошман эҙләп ултырманылар. Мин хәҙер 16 йыл киреһенсә Россия менән бик ҡыҙыҡһына торғандар ине. Мәктәптәрҙә урыҫ теле өйрәнгәндәр. Шул уҡ теге минең элеккеге иртә уже башҡорт телен дип әйтте. Урыҫ телен мәктәптән уҡый башлаған булған бит инде. Ул беҙҙең ауылға килгән, әниә ул урыҫса өйрәнә, әниәгә кәрәк ул аңа, ул нәмә шпионмы ни? Юҡ, мына Канадала ундай нәмә юҡ. Мына кешеләрҙән һорайым, киреһенсә Россияға бағыуҙары бик һәйбәт, даже позитивный тип әйтергә була. Ҡайһы күптәре даже Путинды поддерживать итәләр. Мин шуны да әйтәйем. Кемдер Россия тудай ҡарай бит инде, фәлән түбән. О, молодец, фәлән түбән. Теге Трампты яратмайҙар бит инде, Канаданы яратмайҙар. Шуға ысынлап та противовес булып күрәләр улар даже. Канадистар аптырар ысынлап та. Ләкин теге Рәсәйҙә бер кем дә дошман итеп ҡарамай. Европала шулай бит инде. Хәҙер искусственно шул фондерляйндар теге, әле генә телеграмда перепечатка эшләгәйнем, улар һуғышҡа 650 миллиард евро әҙерләйҙәр. Теге Рәсәй менән уже һуғышҡа Европа халҡын әҙерләй башландар. Ләкин халыҡтың бит ундай фекер бөтөнләй икенсе. Уларға һуғыш та кәрәкмәй, шул баштағы мин әйтәм бит, шайтафандан башҡа пландары бар. Кешенең һанын кәметеүме, йә булмаһа беҙгә теге нормаль йәшәргә ход бирмәү тигәндәй. Кешеләр нормаль, американецтар да шулай бит, канадистар мына Ишморат үҙен йәшәп ҡайһы яҡта йәшәй, шул уҡ фекерҙе минеңсә әйтеп үтәрне бит инде. Бер кем дә бында дошман эҙләмәй. 2 йыл мин Германияла тикшерҙем, ул мына халыҡ 8 май кем нимә иҫләр икән ул, мына ошо һуғыш тураһында. Бер бетте лә тапманым, ул ҡасандыр һикән йыл элек теге
шундай һугыш булган да, кемдер еңгән дә онда. Унда немецтәр менән французлар монда косаклашып, теге эсеп бергә шунда өйләнешеп, дуслашып, улар бере лә хәтерләмәй дә, теге нейҙәрҙе генә табып була, мәҫәлән, ҡайҙалыр теге яҙылған бит инде, ошонда беҙҙе һаҡлап үлгән, унда мәҫәлән, Шмидт, бында Жандың тәне ята тигән һымағыраҡ, ул шул табличкалар ғына тороп ҡалған, уны халыҡҡа ул булдыны ҙа ҡалдыны ул. Сөнки кешеләр бына бөгөнгө көн менән йәшәй, шатлана, ҡыуана, ҡайҙалыр алға бара, интернетты һаман теге әйтергә, нығыраҡ өйрәнергә. Ә түгел бында интернетты һүндерәйек тә, WhatsApp-тарҙы бөтөрәйек тә, теге нәйгә, мәмерйәләргә кире ҡайтайык. Юҡ, бына белмәйем, быны аңлатыр өсөн сығарыр кәрәк тә инде, бында китереп, йөрөтөп, ул автобустар менән ҡайҙалыр йөрөтөп, ул кешеләр Пенсионерҙы йыйып, Мексикандар урынына баҫыуҙарға еләк йыйырға ебәреп. Иҫләйгәнме, теге шундай ике һүҙҙе телевизорҙа, Русияла Европа замерзает дигән берәй ҡыҙҙар ултыра, теге курткалар кейгән дә, мана минең өйҙә һыуыҡ, фәлән төккән, шул ҡатын түләй алмайым тигән һымаҡ. Яман көлкө инде, уларҙы ҡарап торам, шул ҡатын дурак һыталар. Ә кеше Бер яҡтан ышана. ышана. Миңә күпме телевизор тегеләрҙең ҡулында бит инде. Эйе. Ҡайт, мында еңелерәк булыр дип яҙыусылар күп булды миңә. Һеҙҙә Трамп килде, бәлки ысынлап та еңелерәк булыр, кем белер инде. Был донъя хәлен ахыр заман булғас. Һуғыш башланғастан бит ныҡ пропаганда китте ул Россия телевидениеһында. Шул ваҡытта бит инде Европа замерзает, анда этләрен, псейләре менән тәннәрен юалар, йылыныраҡ. Инде генә нимә булманы, шул ваҡытта миңә ҡыҙлар яҙалар бит. Ҡайтаһың икән, миңә кил, миндә йәшәргә урын бар, бергә үлмәбеҙ. Ҡосаҡлашып бер-беребеҙҙе йылытырбыҙ тип. Тәүбә әстәғфирулла инде. Бөгөн бик ҡыҙыҡ эфир булды беҙҙең. Әле настроение. Әҙерәк шулай итеп, кешене көлдөрөп тә алайыҡ инде. Гел етди темалар, былай да күп етди тема тигәндәй. Яҡшы, мин һеҙгә рәхмәт. Донъяны гиҙер кәрәк инде, кешеләр менән танышыр кәрәк. Ниндәй кәңәш? Йөрөгөҙ. Кешенең хәле килһә, хәленә килһә, шул Европа яғына, белмәйем, Америка, Канада, хатта шул Төркиәгә барып, йөрөр кәрәк. Йөрөргә кәрәк. Йөрөр кәрәк. Дөрөҫ. Йөрөр кәрәк. Бик ҙур рәхмәт, егеттәр. Ирекле Башҡортостанға ҡушыл.